Ekta unfortunate incident te jua kali rati New Market laga GB late Kayum Talukdar ta laga jan jai ja laga ami khan jani paise. Sources pra janai dise ki jua kali rati te late Kayum Talukdar toh tai laga staff ke drop kuribole ahia homoi tai laga piche te ekjon manu ahi kena thik tai laga heart te bunduk mara laga khobor pai ase. Etu incident tu Lomthi Signal Bazar area te hoise. Aro etu laga incident lui kena aji laga din te New Market parking lot te tai nimite send off program ekta lobole ase. Abi ami khan jai kena etu New Market parking lot te send off program loa toh ami khan detail pra sai lobo. Late Abdul Kayum Talukdar. Tai laga chokra yate ase. Amar laga bhabi, tai laga maiki bi yate ase. Chokra tu baba haraise, maiki tu mota haraise. Ami khan tu ami khan community laga ekta bona fide member haraise. Amar GB union yate bohi ase. Tai khan ekta tai khan laga bona fide member haraise, market laga manu ekta leader haraise. Entire community, Muslim community, apni khan chehra sai sabi, ekta manu mon te bi khushi nai. Ki hoi ase? Koi kene itu on behalf of the entire Muslim community ami etu incident tu condemn kuri ase. Kun marise, ki nimite marise, etia bi ami khan kobo napare. Hole bi, kali bi ami khan police khan logote kotha korise. Dorkar porile administration higher up sob logote kotha koribo. At least culprit khan tu kun ase, reason tu ki ase, itu janibole mon. Ami khan sob, ami khan laga community te member ekjon haraise, aru ekjon bari jabo pare. Amar GB union tai khan laga member ekjon haraise, tai laga jaga te dusra GB hoi jabo pare. Hole bi ekta kotha bhabi sabi, etu chokra to tai laga baba ke aru napabo to na. Etu maiki tu tai laga mota ke aru napabo to. Kiman mon dukh laga kotha ase. Manu laga life loi kene eneka mara manu kun ase najane. Hole bi eneka nokurile bhal asile. Iman tok tu najale bhal asile. Manu ase, tai bi choto moto golti thakibo pare, misunderstanding bi thakibo pare. Hole bi eneka tai laga life tu loi ja tu, etu really ekdom dangor kotha ase, condemn ase, condemn kuri ase. Ami khan aru ekta reason nimite bi bishi mon dukh kuri ase. 2008 te same incident eneka hoi kene ami khan laga GB Furkan Uddin, tai bi eneka life harabole ulaise. Aji tok itu laga manu bi dhora nai, ki nimite marise itu bi najane. To itu incident to ami khan to ji hole bi amar Dimapur police khan bi ami khan ke assurance di kene ase ki ji hole bi culprit dhoribo. Ami khan bi janibole mon, kile ami khan laga Muslim manu kun ji bi hobo, itu ke guli pora morai di ase. Tai khan golti ase na, ami khan golti ase na, ki ase itu bi janibole mon ase. Itu pora ami appeal ase police ke, yate leadership ke, Nagaland laga leadership ke, at least manu to mori jaise hoi, ami khan etu ke jinda kori dibi, itu koile to golti ase, itu to nohobo, itu Ishwar hath te ase. Hole bi ki reason pora marise, kun pora marise, itu to 100% ami khan laga bi right ase. Itu second incident ase, we will leave no stone unturned, itu janibole mon ase. Aru morom pora apni khan itu ami khan logote cooperation di kene at least reason tu janibole mon, titya mon pora shanti pabo. Itu chokra tu tai laga baba ki nimite morise, beya kam korise, kori kene morise na bhal kam kora time te morise, itu maiki bi tai laga mota tu ki reason pora morise, itu janibole mon thakibo. Itu pora aji tai ami khan logote nai. Ami sob logote appeal koribole mon ase, tai jinda thaka time te, public life te thaka time te na, sob ke khushi koribo napare. Kunba ke mon te tai dukh bi dise hobola, kunba ke ekdom bhal pora khushi kori dise hobola. Khushi pa khan tu tai nimite prarthana kori dibi. Mon te tai laga kam kiba kibi kora time te dukh pai kene thaka khan hole morom pora tai ke maaf kori dibi. Etia to tai dunia te nai. Apni khan bi tai nimite pray kori dibi. Aru tai laga kotha loi kene ipile ipile kotha khan bishi nokoribi, kile investigation is in process. Police khan ekdom serious hoi kene investigation kori ase. Parile tai khan ke cooperation kuribi, GB Union ke cooperation kuribi. Tai laga family member khan tu tai laga native village Karimganj te ase. Family laga decision ase. Tai laga dead body tu tai khan, tai laga amma baba usor te halibo koi kene, to ami khan tu tate tai khan rukhabo napare. Etu program tu ami New Market Business Owners Association se ekdom thanks di ase. Tai khan etu organize kuri kene ja manu tu jaise, tai nimite ekta duita sob kotha kuri kene yate pura ami khan tai ke send off kuribo. Program khotom hole ami khan Muslim manu khan sob rukhibo lagibo. Ami khan ekta dua kuri kene tai ke ami khan ambulance te uthai kene tai laga chokra aru tai laga bosti pura bhai khan ahi kene ase, tai ke send off kuribo bas last time ami khan yate. To morom pura apni khan logote appeal ase, tai kiba golti kam kuri thakile bi aji maaf kuri dia time ase, tai Ishwar logot jai ase, tai ke etia gali dile bi tai ke pabole nohoi. Aro tai nimite dua aro prayer khan tu kuri dibi koi kene sobke appeal kuri ase. Thank you. Thank you, Speaker. Assalamu alaikum. Aji amar majote amar ekta bhai ama khan ke chari kena jaise. Jua kali samte ami khan achanok khobor paise, tai ami khan majote nai. Pasote ami khan hospital jaise. Jua pasote hunise doctor tai ke declare dise nai koi kena. Rati ami khan civil hospital te tai ke rakhise. Aji morning 10 baji adha te postmortem kuri kena ami khan yate ani ase. Kintu jua tu ekdin sob jabo, etu tu hosa ase. Kintu suddenly tai jai jua tu ami khan karone besi dangor dukh ekta ase. Aro amar working president koa nisina 2008 te amar GB ekjon asile Furkanuddin, tai bi eneka hi mori jaise. Aji amar arekjon gaonbura bi same etu condition te mori jaise. Kintu ami administration ke request koribo, morom kori kena etu case tu apni bhal ke apni khan sai dibi. Aro ami khan jua kali administration logote bi kotha korise, tai khan bi ekdom serious hoi kena kam kori ase. Aro ami market association ke thanks di ase, apni khan iman bhal ekta arrangement korise. Kintu tai karone tu last ase. Aro ami on behalf of tai family side pora apni khan yate jiman manu ase, sob ke koi ase, tai jodi kunba biya kam korise, kunba logote digdar dise, kunba biya kotha koise, Ishwar morom pora maaf dibi koi kena he ami apna khan ke request kori ase. Apni khan maaf dibo na nai, ekbar jor se kobi to, maaf dise na nai? Thank you. Thanks di ase. Ami khan bhal humoi, biya humoi te bi sob eke logot eneka joma kuri kena thakibo paribo karne, para karne. Ami yate New Market la GB thaki kena ami la dada bhai, ami tai ke dada mate, tai bi moi ke bhai mate. Eku dusra kotha nokobo. Ami duijon la relation thaka time te tai ki bhal kam kurise etu koi dibo. Tai 2008 pra New Market te gaonbura thakise, ami 2018 pra gaonbura kurise. 10 years difference. Etu time te, etia 6 sal mache te, umor to tai dangor. Ami kiba kibi galti kurile tai ami ke bhal pra advice kuri kena aha manu thakise de. Manu ki kibi kobi. Tai biya ase, etu ase, etu ase, ami eku nuhune. Ami jodi kiba advice lage, ami tai logot jai. Dada, Eneka ase, keneka kuribo? To tai koi moi ke, "Bhai, apni eneka kurile bhal hobo de," koi kena moi ke bhal rasta dekhai thakise de. Ami laga mentor ekta jaise aji. Kali morning te moi jun log paisile, around 11, 12 te. Ami ke advice ekta dise tai. Tai koise, "Bhai, apni ki ki kuri thakile bi second thought thaki kena kam kuribi de. Apni manu kiman jun ke uthai, sob apni ke sap nisina kate," koise. Ami koise, "Dada, thik ase. Dada, ami etu apni laga kotha te mon te thakibo," koi kena ami jun dhamali hasi kuri kena jaise. Ami sob laga samne di koi di ase, ami laga chokra aru didi ke koi ase ami. Jodi kiba dorkar hoi, anytime ahi kena kobi, ami ki pare modot kuri dibo. Etu political la platform nohoi, ami sob ke maaf mangi di ase. 2 minute ami time loi dibo. Ami laga ward 19 laga intending candidate ke ami 2 minute tai ke time di dibo, morom pra maaf kuri dibi, please. Good afternoon, everyone. Moi la naam to Kili N Sumi ase, aro moi itu ward 19 la candidate ase. Yate kiman jun jama kuri kena ahishe, itu sad day te, aro moi khan la late Gaonbura la family logote mourn kuribole ahishe. Ishwar para apni khan sob ke bless kuribole dibo. Itu zamana, itu time aro itu situation te manu ekjon para ekjon ke mura la itu to moi khan sob condemn kuribole lagibo aro itu practice to stop kuribole lagibo. Aro moi khan la Gaonbura para kiman bhal kam kuri kena ahishe. Itu la bhal kam to moi khan bi example kuri kena moi khan bi itu practice kuribole lagibo. Aro yes, moi khan la dear family members of our late Gaonbura, apni khan eku problem, eku grievances thakile, moi khan ke bi kobi. Aro moi khan, even me, moi la side para ki paribo, apni khan ke modot kuri dibo. Aro moi la pratna to apni khan logote ase, koi kena jani di ase. Thank you. Aro ekbar maaf mangi ase. Ami khan la Gaonbura bohi olop late hoa karne ami aro tai la time ekta jor kuri dibo. New Market Business Welfare Committee khan ke olop 2 minute time di dia ase. Sob pra poila ami khan la saas la malik, ami khan ke zinda rakhia Isor ke dhanyabad dia ase. Aji inika din, mon dukh din, sob ami khan market te kiman jon, choto pra loi kena dangor kiman jon ase, sob karni bishi mon dukh din la te ami khan yate sob ahi kena ase. Yate ami time olop inika koi dibo mon ase, Gaonbura Kayum ami khan tai la kinika ami khan logote olop sal, ami khan ahi kena olop sal tai logote, tai la under te kam kura tu kinika manu thakishe etu koi dibo, ekta duita koi dibo mon ase. Ami khan bitor te Gaonbura Kayum tu peacemaker thakishe de. Sob right left nohoile bi ami khan sob jane ase, New Market te union organization duita ase, itu bitor te bi tai peacemaker, iphale bi uphale bi, kile koa nishina Gaonbura tu tai ekjon individual la nohoi, apni la ami la nohoi, sob la eki Gaonbura ase tai, New Market koi kena. Itu karni ami khan bitor te bi tai iman kunba galti kotha koile bi, iphale right left hoile bi, tai hi olai kena, tai hi ahi kena, "Eh, inika kuribo lage, eki logote mili kena thakibo lage ho," koi kena ami khan ke inika loi kena ahishe de. Aro sob pra mon dukh ekta ami khan as welfare committee mon dukh kura tu, ja kali bi ami la GS aro ami khan tai la office te kiman 2-3 baji te tai ke log kuri kena kotha kuri kena ami khan welfare committee aro DMC bitor te olop misunderstanding thakia tai pura kali assurance dishe, tai la office pura mati kena ami aji morning jai kena DMC administrator la ghor jabo, toi khan la misunderstanding itu tu eki logote mili kena thakibo lage, ami jai kena itu sob thik kuri dibo, kotha kuri dibo, itu karni toi khan chinta na kuri kena itu last kuri kena ami khan ja kali itu kuri kena aji tu kali rati inika khobor oha tu ami khan sob mon bikhai kena boha ase de. Aro ami ekta age te ami khan la MCD Muslim Council Dimapur, yate program te MCD tu bishi jon manu najanibo, khali Muslim khan tu janibo, hoile bi yate dosra la samaj, dosra la public khan tu najanibo pare, hoile bi MCD Muslim Council Dimapur ase. Itu president pra koa nishina, ami la sas, apni la sas, ami bhal manu hobi, bia manu hobi, apni la right na, ami la right na, ekjon la manu la life lobole. Isor pra dishe, Isor pra lui jaise aji. Hoile bi manu pra inika kuri kena ami la sas lui jabole, apni la sas lobole tu Isor prai dia la ase, tai lobo. Inika kam, inika kura tu Welfare Committee New Market pra tu highest condemnation dia ase, aro we appeal the higher authorities at the earliest. Ji hoile bi itu culprit tu sob janai dibo lage, ki karni, the reason kun pra ase, itu sob jani kena itu piche te ami khan aro tate bi ki kobole ase, itu ami khan, we will continue to ask the government, we will continue to ask the higher authorities to apprehend the culprit at the earliest. Aro ekta last kotha, time noloi di kena itu koi dibole mon ase, ami khan inika mon dukh time te bi yate kiman jon sathi bhai khan ase, sob jane ase. New Market te union duita ase. State government pra allowed kuri kena duita union, duijon bi court case kuri kena duita bi thakibo pare. Dia piche te inika mon dukh din te bi nijor la color ulai kena committee khan ke program te bi nadala to aha din te inika na kuribi koi kena sob ke janai dia ase. Ami khan Gaonbura Kayum tu apni la ami la nohoi de, apni la committee nohoile tai la individual la nohoi. Sob New Market committee, New Market laga Gaonbura thakishe, itu karni inika aha din te tu inika galti tu nokuribi koi kena sob ke koi dia ase. Thank you. Aji ami khan yate amar khan laga GB late Kayum Talukdar, tai unfortunate incident ekta happen hoi kene tai life ja nimite sob Dimapur te thaka manu different different communities pra ahi kene tai ke last homage dibo koi kena ahishe. Ami GB Union Dimapur Sadar represent kuri kene stand kuri ase. Ami olop nakoa age te ami amar GB khan Sadar te thaka kiman jon ahishe ekbar khara kuribi. Ami khan amar khan laga late leader Kayum Talukdar ke ami khan last respect tu dibo. Thank you. Yate ami khan speaker bi bishi ase, aro tai laga mortal remains tu loi kene dusra jaga te jabole ase. Kobole hole bishi kobo, hole bi short koribo. Ami khan yate ahi kene comfort kura, tar maiki, bacha, families khan ke comfort words koi thaka tu itu para tai khan mon shanti napabo. Ami khan itu prithibi te aha tu aji nishina din tu sob para mon bia laga, log kuribole mon nathaka din ekta ahise. Itu nimite ami khan ta khan ke comfort di thakile bi, itu para ta khan laga dukh tu horta kuribo naparibo, khotom kuribo napare. Hoile bi ami khan GB Union, apnar khan laga, amar khan Gaonbura Talukdar to member thaka nishina, ami khan yate khara kuri kene family, especially family khan ke koi ase, aru New Market te citizens khan, aru amar khan GB khekishe, tai khan ke ami khan assurance di ase, ami khan anytime ami khan apni khan lote ase, itu koi dibole mon. Yate ami nijor bhabi thakise, Dimapur tu hoile tu society tu hoile sob jati, from Nagas hobi, from India alag alag, amar non Nagas khan sob mili kene ami khan society boni live kuri ase. Why it is so difficult for us to live in peace? Ami itu bhabna kuri thakise. Itu ami khan 21st century te live kuri kene, ami khan education hobi, ami khan la niyam siyam hobi, technology hobi, kishim kishim bhal hoise. Hoile bi ami khan laga bhabna, human being, Isor para ami khan ke banai dia, ami khan laga bhabna tu kile broken nohoa hoise? Kile ami khan ekjon ekjon ke maaf kuribole najana hoise? Aji amar bhabna kura tu tai Talukdar tu, gaonbura tu ki reason para tai ke marise ami najane. Tai bi manu ase, ami khan bi manu ase. Tai kunba jaga te golti bi hobo pare. Itu prithibi te manu jonom loi kena aha tu sob bi 100% bhal hoi kena nathake. Komzuria thake, na punchia thake. Itu time te ami khan ekjon ekjon golti hoi jaile bi, kunba jaga te ami khan life tu khotom kuri dia tu, jibon tu khotom kuri dia tu, itu second thought thakibo lage niki? Thakibo lage nohoi. Manu tu kiman difficult situation te hoile bi, ekbar tu kotha para bi mil milap kuribole pare. Itu ke milai dibole, bhal kuri dibole para laga rasta bi thake to. Itu abilities tu bhal tu Isor para sob manu ke dise. Itu nimite ami bhabna kura tu hoile, tai inika ekta chance kile dia nai na? Tai kunba jaga te golti na puncha thakile bi, tai laga life tu noloi kene, tai ke bi kotha te bi hoile bi mil milap kurile ekta jinis kuribo parile kiman bhal thakise, itu bhabna kore. Yes, ami khan yate khara kuri ni etia itu hoa piche te kisim kisim kole itu nimite aro wapas bi nahibo. Hoile bi ami khan janibole laga tu inika hoi kene ami khan la society tu bhal hoi ase na biya hoi ase? Mil milap thake na nai? Maaf saf kuri kene ekjon ekjon ke forgive kuribole para, itu pari ase na nai? Itu sob communities bi bhabna kuribo lage. Itu nimite aji ki hoise, we cannot bring back, itu anibo naparibo. Hoile bi ahibole din te amar khan Dimapurian especially yate sob community thakine society thaka tu koshish kuribo lage. Tai bi ekta GB thakise, tai non Naga ase, hoile bi GB thakise. Amar khan GB khan tu, amar khan laga motto tu ki ase? Peace, justice, equality. Itu dibole kore ami khan. Ami khan grassroot te, sob pura niche te, government, administration represent kuri kene public ke sai. Itu te ami khan bi secure nathakise koile kinika hobo? Amar GB khan bi manu ase, hoi, mistake hoi thakibo pare, hoile bi enika amar khan tu GB khan ke target hoi jaise koile amar khan kinika ami khan service dibo paribo? Itu nimite ami khan mon dukh janai di ase, aru ami khan whatever could be the reason, ki reason pura ase ami khan najane, hoile bi ami khan itu tu highly condemn kore, aru ami khan tu itu tu hoile tu ami khan already police commissioner hoile bi police department khan ami khan bi contact te ase, aru ami khan bhabna ichha ase itu hoi jabo. Ama khan kun culprit kurise, itu crime kurise, itu inika life loi loa tu, itu tu hoile tu ami khan aru bi police department ke, Commissioner of Police Dimapur ke ami khan tai ke bi onurodh kuri ase, request kuri ase. Tai khan bishi kam tu kuri ase, day and night, kali pura, aji pura sob kuri ase. Hoile bi ami khan aru takat ke koi ase, itu jor kuri kene, itu tu hoile tu kinika hoile age te speaker khan koa nisna, itu ki nimite hoise aru kinika hoise, itu bi ulai di kene public ke bi, family ke bi sob janibo dile bhal hobo koine ami time bishi hoi ase, hoile bi kobole mon thakile iman te aji GB Union behalf te koa nisna ami yate ses kuribo. Thank you all. Ami yate khara kuri ase Naga Council naam aro on behalf of the citizen of Dimapur. Sob manu ephale member, ephale member ase, but ami khan toh citizen of Dimapur. I stand here on behalf of the citizen of Dimapur. Jetia sob manu yate ahise, mon dukh hua nimite. Kile mon dukh hoise, ami khan laga ekta elderly leader, choto hoile bi government laga agent, yate tai laga life loi dise, etu para mon dukh para ami khan eman ahise, eman manu aha tu, tai thaka time te sob ami khan logot milap mili kuri kena, mon di kena thaka nimite ami khan laga mon dukh hoise. Etu nimite ami khan sob ahise. To itu laga incident to Naga Council aro all civil society, citizen of Dimapur strongly condemn. Itu to manu laga kam nohoi. Manu thakise koile eneka kam nokoribo lage koina jani di ase. Aru etu opor te kon kon eneka kam kore, aha din te hole kon hole bi etu kam thik nai aru nokoribo koina bhabna kurina bodli kurina thakibo lage. Aru citizen of Dimapur pora government agency hobi, kon kon hobi, ki nimite kile eneka kuri dise, bisari kena, time bisi noloi kena bisari kena, ki hoise, kon pora kurise, ki nimite kurise, joldi public logo, citizen, Dimapur citizen logo janai dibi koi kena jani dia ase. Aro family aro tai laga bacha khan aro Muslim Council Dimapur khan, sob Dimapur citizen to apna khan laga piche te ase. Ki ki dukh hobi, we are there, we are behind you. We also feel sorry. We condemn. Etu jani di kena sob on behalf of citizen of Dimapur para short condolence message ase, etu puri dibo. Respected late Abdul Qayyum Talukdar, GB New Market, his beloved wife, children, family members, and all the citizens present here. We gather here with a shocking and heavy heart to give last respect to our honorable, respected GB, late Abdul Qayyum Talukdar, who was assassinated by unidentified gunman miscreant on 7 June 2024 at around 9:30 PM in the Signal Bosti Sham Bazar area. We, the Naga Council Dimapur, and all the civil societies and citizens of Dimapur strongly condemn this act and also convey our condolence to his beloved wife and bereaved family members and dear ones. Passing away, taking his life without any notice, has created a void in our hearts and a profound loss in our civil society organization, particularly to the people around the New Market whom he had associated and worked together. Life is a creation and a gift of God to everyone with a purpose, and one has no right to take away in this manner whatsoever fault one may have been alleged of. One should never shorten any God's gifted life. There must be an appropriate opportunity of dialogue to resolve any issue or differences, if any, and only then, if found guilty, an appropriate penalty should have been sanctioned as per the law of the land, thus transforming the person but not terminate life as today. Naga Council and all the civil society and citizens of Dimapur strongly condemn the inhuman barbaric act of the perpetrator who had taken his life senselessly in their hand. The NCD and civil society earnestly appeals to the law enforcing authority to thoroughly investigate this case and punish the perpetrators as per the law of land, and further to all citizens to collectively condemn such barbaric acts, ensuring safety for all, especially for the vulnerable minorities in our society. As we mourn his passing, let's also remember the profound impact he has had on our own life and our society. Let's honor his memory to continuing the inspiring works he has started by striving each day to build a more inclusive and compassionate society. To the bereaved families and loved ones of GB, we offer deepest condolences. May you find comfort in the wisdom that his legacy will live on in the hearts and minds of all who knew him. May his departed soul rest in eternal peace. May God bless us all. Thank you. Bible para koise, bhal din hoile bi, biya din hoile bi, Isor ke thanks dibi koise. Tate khara ase ami bi. Eneka din tu ami khan kun bi log kuribole mon nai. Aru ami tu ketia bi eneka din te ami khan log kuribo koi kena bhabana thaka nai. My respect goes to the Naga Council, the GB Association, and to every friends, family of our late Gaonbura. Gaonbura duijon china chini aha toh etu 4-5 sal la kotha nohoi. Tai ketia Gaonbura hoise, etu time te moi la mota bi jinda thakise. Tate para eneka relation 2008 para tai Gaonbura hoi kena aha toh 2008 para aji tak ami khan la etu relation thakise. Duijon bi kotha kuri thake. Moi la mota ja piche te moi la kiba problem ki ki hoile bi moi tai ke koi first. Gaonbura, etu eneka ase o, eneka koi ase o, keneka hoile bhal hobo? Suggestions tai moi ke de, advice tai moi ke de. Tai tu moi la mentor thakise. Khali mentor nohoi kena tai tu family member. Ami la ghor la family member nishina thakise. Aji jaise. Kun tai la opor te etu kam kurise? Hoi. Tai tu, tai la gao tu ami khan la osor para lui jaise. Hoile bi, Gaonbura market te ki bhal kam kuri kena ase, etu tu tai lui jabo para nai, ketia bi naparibo. Aru ami khan sob mili kena tai ki bhal kam kuri kena ase, etu tai la naam aru nishan tu ketia bi nimitibo dibo de. Sob manu etu mon te rakhibo lage. Aru moi aji etu khara kuri kena koi ase, etu tu ketia bi mitibo nidibo. Kon etia etu biya kam kuri kena jaise, etu tu tai hi jane, tai kile kurise, etu tai hi jane. Etu tu Isor tai duijon bitor te faisla hobo. Ami khan district administrations, police, tai khan ke kali prai koi ase. Ki hoise, kile hoise, etu tu market manu khan, khali Muslim manu aru Gaonbura khan nohoi. Pura market manu khan janibo lage, kile etu kam kurise, ki nimite kurise. Manu ase, hoi, galti kure. Hoile bi, ki ki galti hoile bi solution to thake. Kile etu ahibo para nai? Kile etu kuribo lage? Etu ase. Moi la kotha iman hi ase. Ki koi, sob manu yate aha karne, moi la baba karne bishi thank you. Moi bishi to kotha kobo naparo, hoile bi short, like, moi la baba ke moi hodai koi thakise. Last time, olop months bishi age te, tai ki ki, means, underground khan pra na ki khan pra kidnap kuri na, na kiba hoi kena, kiba hua time te moi tai ke baba ke koi thakise. Baba, ki koi, misa misi ki koi, iman life to danger kam ase, to ki koi, to an charibi, mohan olop rent income ase, ita moi la education bi khotom hoise, wapas ahibi retirement loi kena, ki koi, aram se mohan Guwahati te thaki jabo, ena koi na moi tai ke janai thakise, to tai moi ke koi thakise, na tumi nubuje, ki koi, yate public la kam kora to kiman mon shanti la kam ase, ekdin tumi kita moi moribo na, utu time te ki koi, buhibole jaga bi nathakibo. Na, ena koa time te moi to kali jukai thake koi kena chari disile. Etia aji apni khan ke sai kena pura khara hobole jaga bi nathaki kena, iman yate khara hoi dia, means support dia karne baba, yate gaonbura khan, sob union khan, ena market association khan, ki koi, duita group bi, ena hoina ki koi, media la manu khan bi, sob manu ahi kena iman ki koi love and support dikha toh moi ke iman yate, like, it's giving me, like, strength, no, like, not to worry about anything. Like, moi, after my sister passed away in 2021, no, like, I was always afraid, like, ita toh moi ekla ekla hoi jaise. Ki koi, tomar baba ki koi dise, ita toh moi duijoni hoise. Ki koi, apni toh olop husiar thakibo lagibo. Ki koi, hoile bi aji apni khan ke sai kena, moi bhoi toh sob jai kena, iman moi la brothers and sisters, uncles, fathers, sisters, mothers, sob ahi kena moi ke eneka support dia karne, sob ke thank you janai di ase. Aro means moi la ama la side para bi apni khan sob karne, aha karne yate bishi thank you janai di ase. Thank you. Poila Isor ke dhanyabad di ase. Kiman civil society ba leaders khan, GBs, aro NGOs aro community para ahi kena ase, sob man ke Isor la naam para dhanyabad di ase, aro salam di ase. Poila moi la kotha nokura ke moi DCCI president para ahibo para nai, tai speech, condolence speech di pathai kena ase, etu olop porai dibo. I, on behalf of DCCI, our deepest and heartfelt condolences to the bereaved family members of late Abdul Qayyum GB of New Market. Known him personally for some years. Find him a good human being, a humble, simple person, dedicated to his responsibility as GB. We condemn a coward act taking the life. No matter what the reason, there is no place in society for such a request. Act request the law agency of the land to immediately arrest the culprit at the earliest. Almighty God bless your last journey. Rest in peace. Regards, Akasha Zhimomi, DCCI President. Moi market ahi kena 2-3 saal hua ase. Aro moi late GB Qayyum ke jana toh sati hina bi thakise, moi la gaonbura bi thakise, moi jon dada bhai hina bi thakise. Tai la in and out problem ki thakise, manu ke nokoile bi, moi jon tu share kore. Moi tai ke bi gali diye, tai ke bi correction kore. Kinka jabo lage, kinka koribo lage, moi jon la bhitor te toh tai manu la problem thaka tu manu ke kobo napare, moi jon tu kore. Moi jon tu share kurina ahe. Bishi manu najanibo. Kiman tak moi jon la etu build up kuri kena, moi jana ase, tai la weakness bi tai ase, tai la good point bi ase, tai tu lobole la ase. Aji etu nisina din log pa tu bishi afsos ase. Moi la question tu ase, ki karne ase, why? Januar ke bi training dibo pare, pagla kuta ke bi training di kena control kuribo pare. Manu para manu la bhitor te kotha kuribole napara tu, negotiate kuribo napari kena, aji etu enka incident loi kena aha tu bishi mon bekhaise de. New Market te etu first incident nohoi. Late Ato ke bi marise etu business manu New Market te. GB ekta ke bi marise. This is the third incident in New Market. How long will we tolerate the gun culture? Kiman bar tolerate kuribo? Manu ase to, galti kuri thakile, weakness thakile, kotha kuribo pare to. Negotiate kuribo pare to. Kotha namani thakile, apni laga posond na thakile to, mati kena manu ke dhali kena kotha kuribo pare to. Family la bhitor te bi misunderstanding ulai to. Hoile bi negotiate kuribo pare to. Kile aji tu etu kuribo napari kena etu din moikhan ke face kuribo dia ase. I request the district administration and the police, kindly, khali culprit dhora la nohoi, but look into the people, those who are behind this incident. Khali etu accused ke dhora loi kena, kun etu la behind te ase etu book kuribo lage, NIA huli loi kena ahibo lage. We demand it. It's a high time. We are civilized society. The gun culture should be ended. It's a high time. Moikhan sai kena ahise to Nagaland te to. Iman sal to shanti thakise to. Negotiate kuri na, kotha kuri kena, inya kuna kuribo para ase to na, shanti thakise to na. But today, aji tu iman sal pa etu gun culture manu ke na mara la ina thaka la aji kali para etu incident hoi kena manu etu face kuribo dia ase. Etu bishi mon dukh la kotha ase. We should all stand together as a Dimapur citizen. We should come together. Whether it's a politically incident or whatever it is, this should not happen. This should not happen. Mon bekhai. I know, I know. Apni khan bishi manu tai ke najana. I might be new, 2-3 years manu hobo pare hoile bi, I know him personally. Business la rasta te hoile bi, kam kora la rasta hoile bi, we shared. Mani ke nokola moi repeat kora ase, kuri kena ahise. Aji, moi la gaonbura murse hoile bi, I know his business. Kote ki kuri kena ase, moi lui kena ahi ase, moi jane ase. Bhal kam bi kuri kena ase to. Kiman bhal kam kuri kena ase, moi bi jane ase to. The public of New Market businessman khan kiman ase? Aji tu tai ki bhal kam kurina ase, etu tu tai loi jabo na parile bi apni khan bi etu tu tai la respect para etu age loi jai kena etu loi jai kena apni khan ke request kura ase. Aro family members khan ke koa ase, kitia kitia hoile bi kam lagile tu moi tu GB logote, late GB logote, tai la bahin na thaki kena tai la kam ki ki ase moi bi jana ase karne moi tu tate thakibo, apni khan la family ke, chokra ke tu modot kuribo kena, etu karne anytime approach kuribo pare koina etu jane dia ase. As an New Market Business Owner Association, kiman manu eta ahi kena moi la late gaonbura la family khan pra mon dukh thakan te apni khan din gurum hoile bi, iman busy schedule hoile bi apni khan enka time di kena ahi dia tu bishi dhanyabad di ase. Gaonbura, aji tu moikhan alag hoise hoile bi mon dukh nokuribi. We will be with you. Rest in peace. God be with you. Thank you. Apuni khan koi ase ki kuni Abdul Qayyum Talukdar ke marise, tai ke dhoribo lage. Hoile bi FIR darj kurise na kura nai? Moikhan as a business owner association bi FIR kuribo pa thakise hoile bi moikhan bi inquire kuri kena family members khan para FIR kuri kena ase. To sir, apuni khan etu unknown miscreant khan kun para tai ke mari dise, tai ke giraftar nokura tak shutter to indefinite down thakibo koi ase. So sir, public khan bi dukh pabo, to apuni khan bi etu la opor te ki koi? Khali public ekla dukh pa nohoi kena moikhan businessman khan bi dukh pabo. Hoile bi unless the culprit is brought forward, moikhan indefinite bandh kurina rakhibo. The district administration and the law enforcement should give a guarantee that tahan pa negotiate kurina kotha koise koile toh there should be a point of khulibole la bi thakibo pare. Hoile bi they should give an assurance that the culprit will be booked. We are on around 2,300 business. Sob under the New Market sob shutter down kuribo moikhan. Late Qayyum Talukdar laga send off program tu yate New Market laga parking lot te luishe. Aro etu program lua homoi yate Naga Council Dimapur laga team khan nohoile bi Gaonbura Association, Gaonbura Sardar khan nohoile bi alag alag civil societies khan bi ahi kena etu send off program te tahan part luishe. Aro yate program te manu khan kotha kura homoi tahan etu koi ase ki Qayyum Talukdar tu tai bhal manu thakishe aro tai bishi humble thakishe. Hoi, tai zinda thaka time te kunba miscommunication ulaishe pare. Hoile bi eneka public jaga te eneka playing fire nohoile bi eneka bunduk mara tu etu inhuman act ase koina tahan etu condemn kuri ase. Etu laga case opor te lui kena late Qayyum Talukdar laga bacha para FIR bi lodge kurise koise. Aro speaking to media, New Market Business Owners Association laga president Kevin Yepthomi tai para koise ki until and unless law enforcing agencies nohoile bi state government nohoile bi district administration khan etu laga opor te action naluile nohoile bi assurance nadile New Market te 2,300 shops ase, takhan sob etu indefinite shutter down jabo koina koise. Late Qayyum Talukdar laga dead body tu Karimganj, Assam te lui jabole ase, aro etu tai laga native place ase. Ami laga piche te dikhi ase ambulance etu ase, etu para tai laga native place Karimganj, Assam te lui jabole ase. Moi ke koa nishina New Market khan yate dukan khan until and unless law enforcing agencies nohoile bi district administration khan para takhan para eku action naloa tak yate indefinite shutter down jabo koise. Aro yate New Market te GB ke bunduk mara laga etu first incident nohoi. 2008 te bi ekta incident thakishe. Furkan Uddin koi kena 2008 te yate GB ekta thaka tai ke bi etu guli mari kena thakishe. Hoile bi etu laga issue te bi lui kena itya tak bi clear case nai. Etu nimite yate public khan nohoile bi yate dukandar khan bi sob justice mangi ase. Aro takhan bi district administration nohoile bi law enforcing agencies khan ke takhan akha ase ki takhan bi takhan laga kam kuri kena etu justice tu ani dibo na takhan koi ase. Etia nimite etu ase, sai thakibi Nagaland News Network for more news update. This is Kamito Nungdi with camera person Mo.